Mong Radha Nagar stand naro naimano ang Radha Nagar stand tangai puno kimba Radha Nagar stand ni gana o kaisa naidi naro nogano Heart of Humanity ne Heart of Humanity wo kebo borok musung khangkai borok ni ri chamani nongmani chesamani po riwi mano mo kholok jangmani reason khangkai kri borok ni bagai kri borok or simi chamani nongmani manoi borok nahari mano rang nangyawi aboni bagai Heart of Humanity kholok jangmani mo purbodaya bai sini borom ganang Montri Okrani Bihik bai naikol jago mo kinorok ora kebo sobana mo hachobai mano kri borok bagai mo kri borok bagai snam jakoni kri borok or simi je samani bo correct lai mano